Iko chini mikhum hapolok naidi. Omo jotono tabuk bazaro phalnai. Belai no perkha chini oro mikhum hapolok kahama, naithokma. Oro ada ser ada ser khe sujak tongo, 500 gram, 500 gram. Hwnkhe oro 4 kg. Omo tabuk phalnai. Tai phaljakya tongkho. Ei, omo hwnkhe khwnao phalnai, mo khai taisa bwkhwrwi, aswk kiyok yakho. Mikhum hapolok hwnjago na, chwng jotono saimano je hapologo achainai pernai bono mikhum hapolok. Bo hare bo achaiya, hare bo achaikha mikhum hare hwnjakhamu. Mikhum hapolok bo hapologo achaio, ha kisa kuchugo. Actually bono mikhum hapolok hwnmani slai mikhum uri hwnma se teibo khapi kugo. Mo uri khuktwini hoite se mikhum hapolok wngwi pero. Mikhum uri hwnkhe teibo khapio. Bo hapung rogo achaiya wngya khe mikhum hapung se hwnjakhamu bo. Bo harung rogo achaikhe mikhum harung se hwnjakhamu. Phiya bo, bo harungo achaiya, bo hare bo bo achaiya, hapungo bo achaiya, bo haplogo achaiya, mikhum haplok hwnjago. Phiya bo haplogo simi achaiya, je uri khuktwi tongo, arono achaio. Aboni bagwi mikhum haplok hinmani slai bono mikhum uri hwnkhe teibo khwna toksogo khapio. Karon hwnkhe uri khuktwini hoite se bo mikhum perwi achaimani ba. Hwnkhe norok nai tongdi, chwng teibo phunuknai bwskang rogo, khwna rogo. Hambai jotono no.